I despues di a rindi honor i rèspèt na e personanan ku a pone e fundeshi pa nos turismo na momento di inaugurá e monumento dediká na un pionero di e sektor, señor Ike Cohen. Desde ku nos isla a drenta status aparte 30 aña pasá, ta hopi reto nos a konfrontá. Di un dia pa otro, nos mester a kambia nos enfoke di un industria petrolero pa turístiko. No tabata fásil, pero hopi hende e tempu ei a pone schouder bou di e kousa ku awe nos por ta orguyoso di yama mas di un miyon turista bon biní na nos isla a base anual. Tin un dicho arubiano ta bisa, Experiencia bo ta kumpra na pakus di hende bieu. Klaro ku e proverbio no tin nada di aber ku edat di hende, pero ku e experiencia di esnan presente awe. I ta nifiká ku nos, e generashon nobo, tin hopi pa siña i tin di tuma for di eksperiencia amplio di esunnan ku a traha promé ku nos. Tur nos pioneronan ku ta wòrdu homenageá awe tin algu en komun, nan vishon pa hiba nos isla dilanti. Hendenan balente ku a desplegá gran kurashi, hendenan ku a pone akshon na palabra i a tuma riesgo pa realisá nan soño, i un soño ku mester a bira realidat pa nos pais. Lokual mi ta rekonosé ta ku e vishon, soño, liderazgo, inisiativa, kreatividat i perseveransia di algun por impulsá i inspirá henter e komunidat aki. Nos ta aki awe pa selebrá inougurashon di un monumento ku lo karga e nòrmen e nòmber di Ike Cohen. Tambe nos ta aki pa selebrá kada un di e personanan ku nos ta eksponiendo nan nòmber riba e monumento aki i ku a hunga un papel krusial den turismo di nos pais. I bosonan ku ta wòrdu onrá awe a sembra e simia di e éksito ku Aruba tin awe. P'esei mi persona, huntu ku Ofisina di Turismo, a haya asina importante pa graba nòmbernan di e personanan ku durante e último 60 añanan a kontribuí na e desaroyo di e industria prinsipal di nos pais awe aki na Aruba. E futuro di nos pais ta demandá di nos tur e mesun karakterístikanan ku a wòrdu desplegá den e tempunan di nos infansia pa ku nos futuro. Masha danki pa pone e fundeshe fuerte riba kual nos a konstruí nos industria aki asina eksitoso. Laga nos awe ta orguyoso. Orguyoso di e pioneronan ku nos lo marka nan nòmber pa semper ariba e murayanan aki i n'e mesun momento ku nan nòmber ta representá e éksito di nos industria turístiko. Laga nos kòrda pa semper karga, kuida i fomentá e kos grandi ei ku tin tambe asina fuerte den kurason di kada arubiano ku ta nos hospitalidat. Mi no por keda sin gradisí tur esnan ku dia den i dia afó ta laborá ku hopi positivismo den industria eksitante i bunita aki. Boso tur ta fuente di inspirashon pa mi persona, pa e gobierno, Gabinete Mike Eman dos, i pa tur esnan ku dia den dia tur ta perkurá pa traha pa e futuro di nos isla. Manera Ike Cohen, sigui inová, sigui liderá ku kurashi i kurason i tambe sigui persistí pa hasi un bon trabou. Laga esfuerso di kada un di e pioneronan awe ta ehèmpel i inspirashon pa nos generashon sigui hasi di nos turismo esun number uno den Karibe i pakiko nò, esun number uno den mundu.